Asyirku wan nifaq. Dosa mappadduae naiya dosa munape'e. Ini yang pertama. Jadi ko engka tau mappadduai, engka tau engka sifat munape okko alena, maka dia itu bisa menyebabkan dia, ya, baja sangadi ko madangi wedding mate nacappuri ja. Ustaz, alengi contoh supaya ipahangi, kega contohna mappaddua, kega contohna munape. Contoh mappaddua. Milo dampeng apa? Engka gaki pogau iye, Bu, milo dampeng, tabe, taddampengika, harus upodakki contohna. Supaya apa? Nasaba meloka ko tapajai iyaro anu kedo-kedo salaero, supaya wedding manaki matu maddeppu-deppungeng tama suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Nasaba iyatu ko mappadduaki, tidak mungkin tamaki suruga ko mappadduaki. Ko de tamilo dampeng nappaki mate. Aga contohna? Tania iya pau iya de, tania kara-karangi contohna. Itu dari ulama, dari Nabi kepada ulama contoh-contoh ini. Makkeda Nabitta, mappaddua biccu jolo. Mappaddua itu terbagi tiga. Mappaddua biccu, mappaddua lalo tengnga, mappaddua maraja. Kega contohna mappaddua biccu? Contohna mappaddua biccu, iyanaritu puji. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Hasbunallah wa ni'mal wakil, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtagu ilaihil wasilah wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Wa qala ta'ala fi ayatin ukhra, "Man 'amila shalihan min zakarin wa unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Sadaqallahul aliyyul azim. Sininna tomatoa malebbikki engka hadir, bapak-bapak, ibu-ibu yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana kabar Bapak Ibu? Sehat semua? Alhamdulillah. Sama-sama kita bersyukur kepada Allah dengan melafazkan, dengan mengucapkan kalimat alhamdulillahi rabbil alamin. Yang kedua, to massalawa nennia to mappassalama masse ri alena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga beliau, sahabat beliau, dan kita senantiasa berdoa kepada Allah, mudah-mudahan kita semua dan seluruh keluarga kita mendapatkan syafaat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Sininna to malebbikki engka hadir. Engka narampe anre gurutta Al-Imam Al-Qurtubi. Engka lima dosa. Engka lima rupanna dosa. Yakko engka ri aleta iyaro, yakko engka ri aleta, aja mo na lima, siddi mo. Satu saja. Apalagi kalau lima, satu saja dosa itu melekat, monro ko aleta atau ada sama diri kita. Makkeda gurutta Imam Al-Qurtubi, iyanaro passabarenna weddikki mate naceppu ri ja. Kapan engka ri aleta ero dosae, aja mono makkeda lima, siddi, satu saja, kita bisa mati dalam keadaan su'il khatimah, mate naceppu ri ja. Nah, sekarang Bapak Ibu, hidup ini, perjalanan hidup ini, penutupnya itu ada dua. Dua. Engka yaseng husnul khatimah, engka yaseng su'il khatimah. Makkeda Nabitta ko haddese'na, "Innamal a'malu bil khawatim." Innamal a'malu bil khawatim. Sitongeng-tongenna amala'e yang menentukan adalah paccappurenna. Karena biasa tu ibaca, Pak, riwayat, biasa ada kita baca cerita-cerita, engka tau pabbere jama, engka tau passempajang, engka tau makanja amala'na, ternyata wettunna mate, mate madoraka ku Puangnge. Engka to tau wettunna perjalanan hidupna parinung, mega dosana, de' namelo massempajang, ternyata wettunna mate, makanja amateanna. Makanya Nabi mengatakan, perjalanan hidup manusia itu adalah paccappurenna. Innamal a'malu bil khawatim. Itulah sebabnya Bapak Ibu, tabe Bapak Ibu, napagguruki anre gurutta ulama-ulama salaf, ada lima doa. Ada lima doa, ketika kita berdoa jangan lupakan ini lima. Inilah intisarinya doa. Iyena intinna doa. Yakko millau doaki ko Puangnge, aja lalo tallupai iye lima, karena intinya doa ini lima. Pertama, minta surga. Yang kedua, minta istiqamah. Aja namoro kapiling-piling atie. Yang ketiga, minta mati husnul khatimah. Yang keempat, minta hidayah, petunjuk. Yang kelima, minta ampunan supaya naddempeng Puang Allah Ta'ala dosata. Makkeda anre gurutta ulama salaf, ketika kita berdoa kepada Allah, intisari doa itu ini yang lima. Pertama, minta surga, minta istiqamah, minta mati husnul khatimah, minta hidayah, minta ampunan. Bagaimana doanya? Dengarkan doanya satu-satu, saya akan bacakan doanya. Minta surga. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Itu doa minta surga. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Minta istiqamah supaya atitta mattette, aja namaromo kapiling-piling atie, aja namaromo lesse sala atie. Doanya, ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atika. Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atika. Minta husnul khatimah, mate naceppuri deceng. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Minta hidayah. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Minta ampunan, Allahumma ghfirli. Ini lima. Makanya anre gurutta ulama-ulama salaf, panrita-panrita salaf, doa itu intinya lima. Itulah tadi yang saya bacakan. Tapalani, Bu? Tapalani, Pak? Oh, tapi memang paling otomatis Pak Guru. Ya, ko de' tapalai, de' to isseng, gimana lo tapau? Tapi jalan terakhir pi, karena banyak, karena banyak mata, oh, Puang, pada bacaan ustaz. Singkat, jelas, dan padat. Pada udah paket tadi. Nah, saya ulangi lagi satu kali. Saya ulangi satu kali lagi doanya. Mudah-mudahan bisa ditangkap. Minta surga. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, saya ulangi doanya. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Yang kedua, Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atika. Yang ketiga, Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Yang keempat, Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Yang kelima, minimal Allahumma ghfirli. Kesiaga ni uleng, kelima ni kapang. Bapak Ibu, jadi iyatu ko mateki baja sangadi, Pak, iyatu ko lelleki ri pammasena Puang Allah Ta'ala, kita dihadapkan dua pilihan. Apakah mati husnul khotimah ataukah mati su'ul khotimah? Apalagi contoh orang mati husnul khotimah, sementara massempajang na mate. Apalagi sementara mappuasa na mate. Agapi esso Juma na mate. Mate wenni Juma, mate esso Juma. Mate uleng Ramalang, mate mencere, mapeddi wattang, termasuk mati husnul khatimah. Engka maneng dalelena, engka hadisena, makkeda Nabitta, nigi-nigi mate mapeddi wattang na mate, mencere na mate, passabarenna na mate, maka leppe'i pole paccalla kiburu. Makanya tau usahakan ko mapeddi wattang ta ilo doang, oh, Puang, pamate nakko. Tidak berani. Tapi irita jolo taunna, iya ko makanja muamala'na. Iya mi ko pura minung na mapeddi wattang na mate, de na mate makanja itu. Iya, saya mate cappuri ka. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Nah, sekarang saya bahas lima dosa ini, Pak, nih. Mudah-mudahan kita hindari ini yang lima. Apa makkeda anre gurutta Imam Al-Qurtubi, engka lima dosa, ya ko engka ri aleta iya salah satunya, maka kita bisa mati dalam keadaan su'ul khatimah. Weddikki mate nacappuri ja. Dosa pertama. Tangkalinga dosa pertama. Asyirku wan nifaq. Dosa mappadduae naiya dosa munape'e. Ini yang pertama. Jadi, ko engka tau mappadduai, engka tau, engka sifat munape okko alena, maka dia itu bisa menyebabkan dia, ya, baja sangadi ko madangi, wedding mate nacappuri ja. Ustaz, alengi contoh supaya ipahangi, kega contohna mappaddua, kega contohna munape. Contoh mappaddua. Milo dampeng apa? Engka gaki pugo iye, Bu, milo dampeng tabe, taddampengika, harus upodakki contohna. Supaya apa? Nasaba meloka ko tapajai iyaro anu kedo-kedo salaero, supaya wedding manaki matu maddeppu-deppungeng tama suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Nasaba iyatu ko mappaduaki, tidak mungkin tama ki suruga ko mappaduaki. Ko de tamilo dampa nappa ki mate. Aga contohna? Tania iya pau iya de, tania kara-karangi contohna. Itu dari ulama, dari Nabi kepada ulama contoh-contoh ini. Makkeda Nabitta, mappadua biccu jolo. Mappadua itu terbagi tiga. Mappadua biccu, mappadua lalo tengah, mappadua maraja. Kega contohna mappadua biccu? Contohna mappadua biccu, iyanaritu puji-puji ale. Pattamaki sumbangan ko masigie, loki mabbere jama ko masigie, engkalengi laleng atitta melo yaceng, itulah syirik kecil. Itulah yang dimaksud dengan syirik kecil. Makanya Bapak Ibu, aga doana supaya mapaccing atitta pole yasengnge puji ale, takkalingi doana. Tabaca doana ko sujuki. Allahumma tahhir qalbi minar riya. E Puang, tapaccingi kasi atikku pole riasengnge puji-puji ale. Allahumma tahhir qalbi minar riya. Waktu tasujud atau berdoa ki, pura ki passempajang berdoa, usahakan tabaca ro sambil kita riyadhah, latihan untuk selalu membersihkan sifat-sifat maja ilalang atitta. Yako makkamalaki, loki massempajang, loki mabbere jama, massumbaki, atau engka deceng tapugau, tappa mumba ilalang atitta melo yaceng, taburai masija. Bagaimana caranya? Minimal akkadaki, "Astagfirullah," tobaki masija. Sirik lalo tengngae. Contohna, sirik pertengahan. Aga tosi contohna? Contohna mappaddua lalo tengnga, iyanaritu yako engka tau napoji mappemmalie. Contoh, leki contoh. Engka nenekku, Pak, aja ku kamponna di, menjaga nama baik kampung. Engka nenekku, yako esso Salasai de najokka. Nappemmaliangi jokka ko Salasai. Yako Sattu nappemmaliangi jokka. Makkutanaka, "Nenek, magi de tajokka ko Salasai?" Tappa makkedai, "Wasa koro mate nenemu." Oh, de najokka ko Salasai nasaba mate benena koro. Yako Sattu, "Nenek, magi de tajokka?" Makkedai, "Yako Sattu ina de kujokka, nasaba yaro amuremu, yaro anak macoana mate esso Sattu. Jadi lo podangi makkada kanene, ya ko mate keluargata siminggu de tajokka. Tacilake ni aleta. Ini Bapak Ibu. Ini contoh mappemali pada iye. Iyatu mappemalie Bapak Ibu, natiang Nabitta mappemalie. Tapi massennu-sennu mana poji Nabitta. Kega contohna massennu-sennu, patotto ki bola. Igattung lokai situnrung. Itu sennu-sennu asanna ero. Aga bettuanna? Mudah-mudahan dalle'na ponna bolae mattunrung-tunrungeng pada lokae. Itu namanya hanya sennu-sennungeng, sennu-sennungeng itu kalau bahasa Indonesianya harapan atau doa. Harapan. Dan Nabi membolehkan yang begitu. Nabitta lagi massennu-sennungeng ko Nabitta. Kemudian yang ketiga, yang kedua, contoh kedua. Mappadua lalo tengnga. Agero, iyako engka tau napoji lo makkutana-tana ko sanro-sanro matteppu-teppue. Mappadua lalo tengnga itu, Pak. Sampai-sampai aga napau Nabitta ko haddese'na, makkedai Nabitta, nigi-nigi lo massanro matteppu-teppu ciceng, masolangi sempajanna 40 essona. Ciceng lo massanro-sanro matteppu-teppu, maruttungi ero sempajatta 40 essona. Ka biasa tu engka sanro makkoe, Pak, tabe di. Malasa-lasaki. Tappa engka wae naita ko kacae. Ai, yako ite lasammu iye. Bali bola si makku modele. Biasa tu, Pak. Menuduh. Makanya kenapa Nabi melarang? Karena bahasanya dukun-dukun paranormal atau itu matteppu-teppue, itu bahasa provokator, mappasisala ya. Makanya Nabi melarang. Ustaz, termasuk ka mappadua narekko engka tau mabbura-bura nabaca-bacai akorangnge ro wae, nappa inung. Termasuk ka mappadua ero? De. Nasaba Nabitta lagi, Pak, biasa nabaca-bacai wae ko kacae, nappa napainung atau ko engka to malasa. Makanya melo ka malekki doa pa di tabe. Iya ko makeddo ati anakta. Makeddo ati beneta. Makeddo ati lakketta, Bu. Melo ka malekki ayat-ayat ruqyah namanya, ayat-ayat ruqyah. Bagaimana caranya? Ambil air, bisa di botol, tangkebukke passampona, atau di gelas, jangan ditutup. Nappa tabacang ayat-ayat ruqyah. Kenapa ayat ruqyah? Magi na makeddo atinna anae, magi na makeddo atinna lakketta, magi na makeddo atinna beneta, nasaba setan yang membuat dia makeddo makkoro. De namelo mengkalinga baca. De namelo mengkalinga pangaja. Nasaba makkedai Nabitta, tungka-tungka tau engka maneng setang okko alena. Makkutana benena Nabitta, Siti Aisyah, "Apakah Anda juga termasuk ada setan dalam diri, ya Rasul?" Makkedai Nabitta, "Na'am, iya lagi engka to setang okko aleku. Cuma natolong Puang Allah Ta'ala, setan dalam diriku masuk Islam." Makanya, iyana ayat Bapak Ibu, kalau lettuki bolata, ko meloki anakta, kan biasa tungka anak, "Nah, loko massempajang." De jana jampaiki, iya minala sarai. Magge. Pada ko de nengka ko pau. Mabbanta taru. Makeddo ati asanna itu, Pak. Pikku cara tana makeddo ati, nasaba bapakna lagi makeddo ati to. Makkeda emmana, "Loko massempajang, Nak?" Makkeda anakna, "Ma, pikku cara lo massempajang, bapakku lagi de massempajang." Berarti makeddo ati to. Suruh to minung iyaro wae matu. Tangkalinga carana, Pak, di? Ambil air, kemudian pertama bacai surah Al-Fatihah. Tabacangi surah Al-Fatihah, oh iya. Puraki baca surah Al-Fatihah, ciceng, anniaki. Uniakangi, ubacangi ayat akorangnge wae. Untuk diminum fulan, teppu asenna iyaro tauwe. Niga melo minungi. Yako anakta minungi, teppu asenna anakta. Yako lakketta minungi, Bu, teppu asenna lakketta. Yako idi minungi, teppu asatta. Yako beneta minungi, Pak, teppu asenna. Boleh, bahkan hari-hari diminum bagus. Nah, kemudian purani manniak koro, baca siki Al-Fatihah ciceng. Pura baca Fatihah, auzubillahi minasyaitonir rajim, alhamdulillah rabbil, sampai waladdallin, amin. Nah, sekarang masuk lima ayat pammulanna surah Al-Baqarah. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim, zalikal kitabu la raiba fihi, lettu wa ulaika humul muflihun. Lima ayat pammulanna Al-Baqarah. Purani lima ayat pammulanna Al-Baqarah, tabaca si tellu ayat paccappurenna surah Al-Baqarah. Tellu ayat paccappurenna surah Al-Baqarah. Lillahi ma fis samawati, lettu paccappureng. Narekko purani tabaca tellu ayat paccappurenna Al-Baqarah, tabacani Ayatul Kursi ciceng. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khuzuhu, sampai paccappureng. Narekko purani tabaca Ayatul Kursi ciceng, tabacani Qul huwallah katellu. Pura tabaca Qul huwallah katellu, Qul a'udzu birabbil falaq ciceng. Kemudian yang terakhir, Qul a'udzu birabbin nas ciceng. Ko pura ero tabaca ero, minumkan kepada orang yang sudah diniatkan. Suruh dia minum, tapi jangan satu kali. Ustaz, purani nainung, ciceng. De' napaja, betul atau bukan wati? Berapa kali? Satu kali. Oh, de' nacocok. Kalau perlu tiap hari, jadikan minuman dia, tiap hari minumannya dia. Itu usaha lahiriah kita, itu usaha ikhtiar kita yang merubah dia, yang mendatangkan hidayah, yang robe atinna Puang Allah Ta'ala, nasaba Puang Allah Ta'ala yang menciptakan hati. Maka biarkan Allah yang mendesain, biarkan Allah yang merubah hatinya. Kita hanya berusaha, kita hanya berdoa. Jadi Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapalani surana, Pak, Bu? Tapalani surana? Ah, nanti lihat saya di YouTube nih. Karena kita promosi deh, Ustaz, ya. Al-Fatihah. Al-Fatihah pertama. Mannia. Al-Fatihah lagi. Saya ulangi. Al-Fatihah. Mannia. Al-Fatihah. Lima ayat Al-Baqarah pammulanna. Tellu ayat paccappurenna Al-Baqarah. Ayatul Kursi. Qul huwallah tiga kali. Qul a'udzu birabbil falaq satu kali. Qul a'udzu birabbin nas satu kali. Termasuk yakko engka tau katama-tamangi setang. Ya engka tau malasa, meloki purai, obati dengan ayat-ayat ini. Inilah yang dikatakan oleh para ulama ayat-ayat ruqyah. Oke, Pak Di? Bisa? Oke, saya lanjut. Mappaddua maraja. Aga tosi contohna mappaddua maraja? Ah, iya contohna sing mappaddua maraja. Yako engka yonroi millau, engka yonroi massompa saliwenna Puang Allah Ta'ala. Engka tonroi millau, engka tonroi mappassanre saliwenna Puang Allah Ta'ala. Iya, saya mappaddua maraja. Contoh, contoh, contoh iye. Engka tau bawai nanre tello, nanre pitu rupa, nappa nasorong okko to ajue. Engka to maju maloppo nonroi bawai. Engka to tau biasa panoi nanre ko saloe. Massoro-soro ko saloe. Mappaddua maraja itu, Pak. Hati-hati ki. Makanya saya mohon, engka gaki pogau iyaro keluargata, tategurri, tategurri, tasuro pajai nasaba mabbate linro tassuju, mabbate utu tassuju, ko mappadduaki, degaga appalanna natarima Puang Allah Ta'ala. Termasuk tau rogi ri sesena Puang Allah Ta'ala matu ri esso munri. Oke, selesai satu. Yang kedua, dosa yang kedua, wedding nassabariki mate nacokkuri ja, iyanaritu bita'ati bissunub. Aga yaseng bita'ati bissunub? Yako engka tau tiada hari berlalu tanpa dosa, tiada malam berlalu tanpa dosa. Mappammula tabukka matanna, lettu matinro, dosa matteru, dosa matteru, dosa matteru. Yako engka tau makkoro modelena, tiada hari berlalu tanpa dosa, tiada malam berlalu tanpa dosa. Pokoknya selalu mabbicarai dosa, kedoi dosa, loi makkaresa dosa. Orang seperti ini bisa mati dalam keadaan su'il khatimah. Yang ketiga, yang bisa menyebabkan kita mati naceppuri ja, tasrifut taubah. Yako engka tau natunda-tunda lengi toba. Makkedai, matotoa pa utoba. Matuki utoba, bajaki, sangadiki utoba, tau pengaki utoba. Yako makkunrai makkedai, pura pa nalliang lakkeku sandala baru, nappa ka toba. Pura pa nalliang pa HP, nappa ka toba. Nigi-nigi tuli menunda-nunda tobat, bisa saja dia mati dalam keadaan su'il khatimah. Mate riceppuri ja. Makanya jangan. Bapak Ibu, tabe di, yasengnge toba, Pak, ko melo muki pugoi magampang ladde, ko melo muki toba. Magampang ladde, de niattungka, Pak, de niakkattai, ko melo muki. Tabe makkutanaka. Adakah di antara sini keluarga yang hadir, lalenna sesso de nadio? Adakah di antara sini? Degaga ni? Pasti dio ki di? Walaupun satu kali di? Ya, pokoknya de nadio, kasama dia tu. Pasti dio ki di? Walaupun satu kali. Nah, sekarang Bapak Ibu, yako meloki toba, magampang ladde, piko carana? Assossoki dio, maka yako dioki anniaki, uniakangi dio toba. Itambai meni nia, uniakangi dio toba karena Puang Allah Ta'ala. Pasti dioki lalenna sesso, itambai meni nia. Berarti de niakkattai, de niattungka toba, ya. Kita sudah bisa melakukan hari-hari. Yang kedua, puraki dio toba, massempajang toba. Yako iye, yakkattai pa ko iye, massempajang toba. Usahakan Bapak Ibu, usahakan jangan biarkan satu hari berlalu kecuali kita sholat tobat minimal dua rakaat. Jangan biarkan satu hari berlalu, jangan biarkan satu malam berlalu kecuali sholat tobat dua rakaat. Kenapa, Ustaz? Magi na makkedaki, tausahakan massempajang tobaki minimal dua rakaat dalam satu hari atau dalam satu malam. Kenapa? Aja tacau toba, aja tapaja toba, nasaba dosata pun de nengka namappakku dosata sesso. Dosa tidak pernah berhenti, maka tobat pun jangan pernah berhenti. Kemudian, carana toba yang ketiga, ko meloki, melo muki, ya, ko melo muki, agero. Setiap puraki massempajang, tapannennungengngi. Puraki massempajang subuh 20, loro 20, asar 20, magaribi 20, isa 20, subuh 20. Agero, astagfirullah minimal. Puraki massempajang, astagfirullah, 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 astagfirullah. Minimal 20, tapannennungengngi ro. Anggaplah tiang ini, anggaplah iya lirie subuh. Anggaplah ini lorong, anggaplah ero assara. Tobaki koe, tobaki, tobaki, tapaccingi si aleta. Pasti madosa si koe, antara subuh lorong, pasti madosa ki, pasti, tidak mungkin tidak ada dosa, pasti ada. Puraki massempajang lorong, toba siki, mapaccing si. Antara lorong assara, tidak mungkin, pasti engka dosa koro. Pura si assara, toba siki, mapaccing si. Pannennungengngi ro, Pak. Tapannennungengngi ro. Insya Allah, aga naseng Puang Allah Ta'ala. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Iyatu Puang Allah Ta'ala, liwa na pojinna tauwe narekko tuli tobai, liwa na pojinna tauwe ko tuli napaccingi alena. Dan ternyata, Bapak Ibu, ternyata, tabe, tabe, ternyata. Iyatu Nabitta, Pak Bu, menurut riwayat yang pernah saya baca, kata-kata Nabitta, amalakna Nabitta, ucapanna Nabitta ko pura massempajang, pertama yang dibaca Nabi ko pura mabbere selleng, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Aga napau Nabitta? "Astagfirullah, astagfirullah, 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 astagfirullah." Itu yang pertama dibaca Nabi ko pura mabbere selleng. Makanya keluar satu hadis, "Inni la astaghfiruka ilallah." Iya toba ka lao ri Puang Allah Ta'ala 70 kali sehari semalam, 100 kali sehari semalam. Nabitta sendiri manessa-nessa pura addampengeng dosana, dijamin masuk surga, ternyata lalenna siesso lebih 70 kali, hadis yang kedua lebih 100 kali bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya tosi idi sesa, pas pura massempajang, "Assalamualaikum, assalamualaikum," tappa HP. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Bisa dilaksanakan ini, Bu, Pak? Bisa di? Insya Allah. Mudah-mudahan Allah kasih kita kekuatan untuk bisa mengamalkan itu. Yang keempat, tapi ko makkedaki kuani Ustaz malampe ni, pajana. Ya? Ih, itu nyameng tu ini aku. Oke, saya habiskan lagi dua. Pak penasaran kaki ko dia pecappu ya, dua. Yang keempat, dosa yang keempat, weddikki mate nacappuri ja. Agero, bid'atun mukafarah. Bid'atun mukafarah. Aga yaseng bid'atun mukafarah? Yako engka tau cedde-cedde, bid'ah. Degaga kunnu, bid'ah. Aja mukunnu, bid'ah. Degaga mattahlila ko engka tau mate, bid'ah. Aja mupangajai tau matewe, bid'ah. Aja mumattampung, bid'ah. Aja mummoli, bid'ah. Yako engka tau cedde-cedde, bid'ah, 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 bid'ah. Orang seperti ini ko mate baja sangadi bisa mati dalam keadaan sudah. Makanya itu agamata, Pak, nasuroki magguru. Nasuroki magguru. Aja nu cedde-cedde bid'ah. Aja mupangajengi to yaseng. Ya ko koe ustaz, ko engka tau mate ko, ipangajengi yaseng kuburu. Ko pura lemma. Bacangi sura-sura. Bacangi sura di. Nah, engka tu Pak makkeda bid'ah iyaro. Aja naseng pangajengi te ko pura lemma. Aja bacangi sura-sura. Anakna pangulutta Umar, Pak, Abdullah ibnu Umar, sahabatna Nabitta, aga napau wettunna melo mate? Yako mate ka baja sangadi na pura ka lemma, bacangnga akorang tujunna ajeku, bacanna akorang tujunna ulukku. Anakna pangulutta Umar ko iyaro. Na engka tau Pak cedde-cedde, nappai tellungesso lanya, nappai tellu minggu lanya, tappa pole matu bid'ah. Ini semakin rumah guru. Engka Pak Kordi? Tellu minggu lanya. Diterus makkeda kega makkeda guru. Wih, lisu matu majjalo-jalo. Bid'ah, bid'ah, bid'ah. La ilaha illallah. Pak, engka biasa tama gurutta salam la tarabbi? Biasa tama ceramah gurutta la tarabbi? Salam la tarabbi, Suwardi la tarabbi, Abdullah Wahab, Haji Mursalin, guru-gurutta yang lain pole Mesir magguru. Alena missengngi akorangnge, alena missengngi haddese'e, macca makkitta gondolo. Mereka tidak semudah itu mengatakan bid'ah. Macca topa makkitta gondolo. Engka tau dena macca makkitta gondolo, baca Quran dena makkatto, tau makkeda bid'ah. Kullu bid'ah. La ilaha illallah. Pendiri Nahdlatul Ulama, gurutta Imam Syafi'i, Bapak Ibu, setiap subuh kunut. Iya ko makkadaki bid'ah, berarti pada ko tapattamai neraka iyaro gurutta Imam Syafi'i. Kesi to malebbi. Makanya Bapak Ibu, saya mau sarankan kepada kita, ya ko engka tau cedde-cedde bid'ah, aja taccioni, Pak. Ya ko melo disalama, ikuti orang kebanyakan. Begitu pesan para ulama. Accioki lo ko to egae. Coba tabandingkan, yang mana lebih banyak orang kunut dengan yang tidak kunut? Mana lebih banyak orang kunut dengan orang yang mengatakan tidak kunut? Tidak ada kunut. Kalau banyak orang kunut, ikuti itu, Pak. Salama gitu. Pak, iya, iya makkue, Pak. Mulai, mappamula itu berkembang ya, Pak. Cedde-cedde bid'ah, cedde-cedde bid'ah. Itu di Pinrang sudah banyak itu. Bahkan masuk mancaji pegawai sara lalo ya. Mancaji pegawai sara. Siddi engka masigi uruntu, siddi mani pegawai sara koro, lo mabbaca doa kasi ko to mate. Iyaro laingnge de na namelo, apa kali bid'ah. La ilaha illallah. Padahal engka maneng dalilena, engka maneng haddese'na. Memang ikhtilaf. Ada ulama yang membolehkan, engka to ulama natteangngi. Engka dasarna, bukan bid'ah. Biasanya perbedaan pendapat di antara ulama itu wajar. Jangan saling menyalahkan, jangan mengatakan bid'ah, masuk neraka. Karena ada sekarang paham seperti itu, Bapak Ibu. Makanya mudah-mudahan kita terhindar dari yang begini. Mari kita ikuti ulama-ulama kita yang kebanyakan. Akkita ki gurutta Salama Tarebbi, akkita ki gurutta Suwardi Tarebbi, akkita gurutta Haji Mursalin, gurutta Abdullah Wahab, dan gurutta yang lain. Kemudian yang terakhir, yang menyebabkan orang bisa mati su'ul khatimah. Akhir. Yako engka tau mitai, yako engka tau mitai, mancaji walinna Puang Allah Ta'ala. Tapi ko degaga mitai, mancaji wali setang. Yako engka tau mitai, mancaji walinna Puang Allah Ta'ala. Oh, yako ilalangi kampongnge, yako ilalangi kampongnge, oh, pada jako to makanja anunna, songkokna, wih, kanja matarakanna songkokna. Ko ilalang kampongnge, engka tau mitai. Tapi sekalina lo galungnge, lo darae, kalukunna te, kalukunna to. Lokana te, lokana to. Iyana tu yaseng, yako engka tau mitai, walinna Puang Allah Ta'ala. Iyanaro yaseng, yako engka tau mitai, walinna Puang Allah Ta'ala. Pega-pega mitai, mancaji wali setang. Yako ko masigi massempajang, yako massempajang ko masigi engka tau mitai, oh, pada ko melo mate ko kiro. Allah. Allah, doro pala. Sekalina massempajang ale-ale ko mulai, mappito-pito. Iyana riaseng engka tau mitai walinna Puang Allah Ta'ala, tega mitai wali setang. Kapan ada orang seperti itu, orang seperti ini bisa mati dalam keadaan su'il khatimah. Saya kira inilah yang bisa saya sampaikan. Mudah-mudahan bermanfaat. Billahi taufiq warahmah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.